Вас интересует, куда девается вся жратва на этой передаче. Сразу после окончания съемок на выходе из студии накрываются столы, и туда выставляется все, что приносят с собой игроки. Самыя яскравыя моманты, гульцы шоу, незвычайныя падарункі, здымкі праграмы ў дробязях і нават як заязджаюць аўтамабілі ў студыю. Пыталіся і пра адукацыю, дзяцінства, сям'ю, шчаслівыя, смешныя моманты жыцця, канешне ж, авіяцыю, любімае свята. Паклоннікаў Леаніда Аркадзьевіча сабралася шмат, хоць і навіна аб яго прыездзе стала вядомай толькі за некалькі гадзін да выступлення. Дарэчы, артыст зусім не любіць, калі яму дораць кветкі. Кажа, што жанчыны павінны быць з букетамі. А таму гэтыя ружы Леанід Якубовіч уручыў брастаўчанцы, якая ўсё жыццё марыла ўбачыць яго. Очень понравилось, совершенно неожиданно, бесплатно. Очень много положительных эмоций. И спасибо ему большое, что он приехал. И почаще бы приезжали такие знаменитые, известные, позитивные люди. Я задала вопрос, чтобы он рассказал, как сценарист, ведь он сценарий очень много пишет. Я когда смотрел передачу «Поле чудес», я никогда не знал, что я когда-то его увижу вживую. Дарэчы, Леанід Аркадзьевіч поўнасцю адданы любімай справе. А жыццёвы дэвіз «Хачу, значыць магу». І ніякіх адгаворак. Ну, и как я могу бросить, там же люди, там же целая группа. До тех пор, пока это будет нравиться зрителям, это будет существовать. Как только перестанет нравиться зрителям, я повернусь и уйду. Или, если мне перестанет это нравиться. Леанід Якубовіч паабяцаў, на тысячагоддзе прыедзе, калі пазавуць. Ганна Буйкевіч, Сяргей Мацвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».